Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫак автомашина ҫӳп-ҫап калӑпӑшне пӑхмасть. 5 минут хушшинче дивана та, холодильнике те лапчӑтма пултарать. Ачасем сцена ҫинчи суялӑха тӳрех туяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен умӗнче яланах пурнӑҫри пек пулмалла. Чӑваш драма театрӗнче юмах лартаҫҫӗ. Тӑван халӑх историне пӗлес шухӑшлӑ ҫамрӑксен тӗрлӗ ҫӗре ҫитме тивнӗ. Кӑткӑс ӗҫ ҫур ҫула яхӑн тӑсӑлнӑ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра Сагаз компанин правлени председателӗпе тӗл пулчӗ. Компани Чӑваш Енре тӗрлӗ проектсем пуҫарма тӗллев лартнӑ. Пухӑннисем страхлав рынокӗн аталанӑвӗ пирки те калаҫрӗҫ. Малалла тӗплӗнрех. Республикӑри тӑхӑр организаци Сагаз страхлав компанийӗн клиенчӗсем. Компанин правлени председателӗ Сергей Иванов палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен ӑнӑҫлӑ инвестици климатне йӗркеленӗ. Федераллӑ компанин Шупашкарти филиалӗ чи лайӑх ӗҫлекенсен шутӗнче. Регион рынокӗнче вӑл виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Тӳлев сумми кӑҫал икӗ хут ытла ӳснӗ. Халӗ Сагаз компани республикӑн ҫурт-йӗр строительствин рынокӗнче тата ял ҫыннисемпе ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра пурлӑха страхлакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Чӑваш Енре пурӑнакансен 20 проценчӗ страхлав полисне илнӗ. Сагаз компанин правленин председателӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗрле ӗҫлеме килӗшсе документ ҫирӗплетрӗҫ. Украинӑран куҫса килнисем пирӗн республикӑра кун кунлама пуҫланӑранпа икӗ ҫул ҫитрӗ. Вӗсем кунти пурнӑҫ условийӗсене хӑнӑхрӗҫ ӗнтӗ. Ҫапах та хӑш-пӗр кӑлтӑксем паян та канӑҫ памаҫҫӗ. Вӗсене черетлӗ ларура тишкерчӗҫ. Саккун тӑрӑх, 2016 ҫулта вӑхӑтлӑха пурӑнма куҫса килнисен пункчӗсем ӗҫлемӗҫ. Чӑваш Енре кун пек 39 ҫын пур. Вӗсем халӗ те Юрма агрофирмӑн пӳлӗмӗсенче тата Чувашия курорт санаторийӗнче пурӑнаҫҫӗ. Украинӑран килнисенчен ытларахӑшӗ Раҫҫей Федерацийӗн гражданлӑхне йышӑнса хӑйсем тӗллӗн хваттер тара илме хатӗр, анчах та вӗсене регистраци кирлӗ. Унсӑр пенсипе пособи тата ипотека кредитне илме май ҫук. Хальччен пурӑннӑ хваттерсемшӗн вара малалла уйӑхне 3000 тенкӗ тӳлемелле пулӗ. Раҫҫей миграци службин Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Виталий Черничкин пӗлтернӗ тӑрӑх, Украинӑран килнӗ тӑхӑр ҫын хӑйсен тӑрӑхне каялла таврӑнас шухӑшлӑ. Паян куҫса килнӗ граждансем валли ӗҫпе тата пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтермелли 54 меслет пур. Ӗҫ укҫин вӑтам шайӗ 15 000 тенкӗрен ытларах. Пурӑнмалли кӗтеспе вӗренӳ учрежденийӗсем те тивӗҫтерме хатӗр. Шупашкарти коопераци техникумӗн общежитийӗнче, тӗслӗхрен, пӗр вырӑншӑн уйӑхне 1700 тенкӗ ҫеҫ тӳлемелле. Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика техникумӗн общежитийӗ куншӑн 830 тенкӗ илӗ. Ҫапах та унта куҫас кӑмӑллисем хальлӗхе ҫук. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Сергей Рябчиков. Хӗлле нумай ҫын сунаслать, ӳсӗрет. Шӑнса пӑсӑлнипе ҫыхӑннӑ чир-чӗре пӗтӗмӗшле вирус инфекцийӗ, ОРВИ теҫҫӗ. Грипп тата ОРВИ вирусӗ пирӗн тӑрӑхра кӑрлач уйӑхӗн варринче тата нарӑс уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче вӑй илес хӑрушлӑх пур. Ҫавӑнпа унччен прививка тума ӗлкӗрмелле. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ кашни кунах грипп тата ОРВИ вирусӗн мониторингне тӑвать. Паянхи куна ку енӗпе республикӑра лару-тӑру лӑпкӑ тесе палӑртаҫҫӗ специалистсем. Кӑҫал пирӗн республикӑра чирлекенсен шучӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан сахалтарах, 11% таран сахалтарах. Республикӑра 30% ҫынсене кӑҫал эпир прививка турӑмӑр грипран. Ҫав прививкӑна пула ӗнтӗ пирӗн республикӑра ҫынсем сахалтарах чирлеҫҫӗ. Чирлекенсен шутӗнче ытларах шкул ачисем. Шупашкарта шкул ачисем хушшинче нумайрах чирлекенсем. Чӑваш халӑх хушшинче гриппа чирлекенсем пока ҫуккӑ. Парагрипп и аденовирус чирӗсем ҫӳреҫҫӗ. Грипп лабораторисенче эпир пӗртте тупман. Тухтӑрсем грипп эпидемийӗнчен хӑтӑлма май пуррине палӑртаҫҫӗ. Прививка туни инфекцирен хӳтӗлемелли лайӑх мел. Хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн пепкине ҫулталӑкчен прививка тутарасшӑн мар иккен. Ку тӗрӗс мар теҫҫӗ специалистсем, мӗншӗн тесен аслисем пӗчӗккисене чирлетме пултараҫҫӗ. Ҫулталӑка ҫитмен ачашӑн грипп хӑрушӑ шутланать. Грипран вӑхӑтра вакцинаци тумалла. Иккӗмӗшӗ. Нумай пухӑннӑ нумай ҫын пухӑннӑ ҫӗре пӗчӗк ачасемпе ҫӳрес ҫук. Тӗрлӗ вылямалли центрсене, магазинсене, зарядка тумалла, уҫӑ сывлӑшла нумайрах ҫӳремелле, чупмалла, утмалла 2 километр май. Анчах та чирлеме пуҫласан ашшӗ-амӑшӗсене сӗнетпӗр частарах тухтӑр патне пыма. Чирлес мар тесен тӗрӗс те лайӑх апатланмалла. Менюра улма-ҫырла, пахча-ҫимӗҫ, аш-какай, сӗт-ҫу пулмалла. Тухтӑрпа канашласа витаминсем ӗҫни те ытлашши пулмӗ. Грипран сыхланас тесен унпа чирлеме пуҫланӑ ҫынсемпе хутшӑнмалла мар. Алла час-часах супӑньпе ҫумалла, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Шупашкарта ҫӳп-ҫап пуҫтармалли ҫӗнӗ машинӑсем туянма палӑртаҫҫӗ. Вӗсем хытӑ каяшсене вырӑнтах лапчӑтаҫҫӗ. Икӗ диван пӗр кубла метр пулсан машина харӑсах 100 диван лапчӑтса хула тулашне илсе тухма пултарать. Ҫӗнӗлӗхпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Ҫак автомашина ҫӳп-ҫап калӑпӑшне пӑхмасть. 5 минут хушшинче дивана та, холодильнике те лапчӑтса преслама пултарать. Ӑна ют ҫӗршывра шутласа кӑларнӑ, Орлов облаҫӗнче пуҫтарнӑ. Шупашкарта унпа тӗрӗслев майӗпе усӑ кураҫҫӗ. Сергей Иванов водитель спецавтохозяйство пӗрлешӳре тахҫананпах ӗҫлет. Мӗнпур ҫӗнӗлӗхе хӑй тӗрӗслеме кӑмӑллать. Ку машина руль умне ларсанах килӗшнине пӗлтерет. Ку машина пысӑк габаритлӑ мусорсене питӗ лайӑх тиет. Ман вара кнопка пусмалли анчах юлать. Спецавтохозяйство пӗрлешӳн тепӗр ҫӗнӗлӗхӗ нумаях мар туяннӑ МАН маркӑллӑ ҫӳп-ҫап турттаракан автомашина. Вӑл пысӑках мар пулнӑран хӗсӗк урамсене те ҫӑмӑллӑнах кӗрсе тухать. Кузова ҫӳп-ҫап нумай кӗнӗрен ӑна каялла майлӑ чуптарса тӑкакланмалла мар. Ҫав вӑхӑтрах сывлӑш та сахалрах вараланать. Асӑннӑ машина 15 кубометр таран хытӑ каяша тирпейлеме пултарать. Ӑна вырӑнтах лапчӑтнӑран кузова 40 кубометр каяш кӗрет. Шупашкарта хальлӗхе кун пек ҫӗнӗлӗх пӗрре ҫеҫ-ха, ҫитес ҫул вара татах туянма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Камсем эпир, мӗнле йӑхран эпир? Тӑван халӑх пуян историне, шел пулин те, чӑвашсем пӗлсех каймаҫҫӗ. Ҫавнашкал пӗтӗмлетӳ тунӑ ыйтӑм ирттернӗ хыҫҫӑн «История великого народа» документлӑ кинофильм авторӗсем. Вӗсем чӑваш халӑхӗ тӗрлӗ ӗмӗрте мӗнле аталаннине кӑтартма тӗллев лартнӑ. Истори докуменчӗсенче хальхи чӑвашсен йӑх-несӗлӗсем тӗрлӗ ятпа ҫырӑнса юлнӑ. Тӑххӑр-вуннӑмӗш ӗмӗрсенче вӗсем сӑварсем, пӑлхарсем ятпа паллӑ пулнӑ. Вунпӗрмӗш ӗмӗртен малалла Атӑлҫи пӑлхарсем тенӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн истори палӑкӗсем те арканса пыраҫҫӗ. Тӑван халӑх историне пӗлес шухӑшлӑ ҫамрӑксен тӗрлӗ ҫӗре ҫитме тивнӗ. Кӑткӑс ӗҫ ҫур ҫула яхӑн тӑсӑлнӑ. Питӗ интереслӗ ӗҫ пулса иртрӗ пирӗн Аксубай районӗнче, Тутарстан Республикинче. Мана интересленме пуҫларӗҫ рунӑ чулӗсем. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, вӗсем ҫав районта упранса юлнӑ хӑшӗ-пӗрисем. Ҫавӑнпа та ҫавсене шырама питӗ интереслӗ пулчӗ. Эпир вӗсене тупрӑмӑр. Пире халӑх пулӑшса, у енчи халӑх ӗнтӗ пире нумай пулӑшрӗҫ, пире татах та кӗтеҫ вӗсем. Ҫавӑнпа та ӗҫлеме вӗсемпе питӗ интереслӗ пулчӗ. Фильма BBC формачӗпе ӳкернӗ. Унта хаяр ҫапӑҫусене уя тухса ӳкернӗ, тӗнче картти ҫинчи улшӑнусене инфографика меслечӗпе усӑ курса кӑтартнӑ. Музейра тӗрлӗ вырӑнта упранакан истори палӑкӗсене ӳкернӗ. Тӗпчевҫӗсене, таврапӗлӳҫӗсене, истори профессорӗсене те явӑҫтарнӑ ҫак ӗҫе. Истори факчӗсемпе усӑ курса сценари ҫырма пулӑшаканӗ Юхма Мишши чӑваш халӑх ҫыравҫи пулнӑ. Документлӑ кинофильма куракансем ырларӗҫ. Хам та питӗ ҫак хамӑр халӑх историпе питӗ кӑсӑкланатӑп. Кино мана килӗшрӗ, мӗншӗн тесессӗн кунта кӗскен каласа парать пирӗн халӑхӑн истори ҫинчен. Кирлӗ вӑл, эп шутлатӑп, мӗншӗн тесессӗн пирӗн халӑхра, пирӗн ӳссе пыракан ӑрӑвсем нумай пӗлмеҫҫӗ пирӗн халӑх ҫинчен. Ҫав ачасене пирӗн пуласлӑха малалла аталанма пулӑшакан историллӗ кино ку. Ҫавӑнпа та тавах Ҫак кинона тӑрӑшса ӗҫлесе ҫынсене кӑтартма туса кӑларнӑшӑн. Ку фильм историк ен пирки питӗ аван вӑл. Чаплӑ, маттур тӑхӑннӑ кӗпесемпе кӑтаратӗҫ. Историк енӗпе те унта мӗнле пултарулӑхсем Василий Дмитриевич Дмитриев ҫырса панӑ, Миша Юхма та, ытти ҫыравҫӑсем, поэчӗсем те, Петр Петрович Хусанкай те, вӑл Аспарух пирки, кунта Кубрат пирки те аса илчӗҫ, Аттил пирки те питӗ аван, питӗ аван, чиперех. Пӗр хут курсан ҫынсем тӗлӗнсе каяҫҫӗ пуль. Паллах, истори шӑйрӑкӗсене палӑртакансем те пулчӗҫ. Кунта. Гунран чӑвашсем пулса кайнӑ тесе калаҫҫӗ. О, пӗринчен тӗрӗс вӑл. Мӗншӗн тесен гунсем калаҫнӑ пирӗн огур чӗлхипе. Пирӗн чӗлхе чӑвашӑн огур тетпӗр. Огур чӗлхипе гунсем калаҫнӑ. Ҫав традицисем те культура еннепе чӑваш пекех пулнӑ. Пӗр йӑхран тухнӑ эпир. Но эпир гунтран тухман. Вот ҫавна каласшӑн. Кунта кӑштах пӑтранчӑк. Эпир Алтайран тухрӑмӑр пӑлхарсем, сӑварсем. Алтайра тепӗр осене хунну тенӗ. Гунны мар, хунну тенӗ. Вот о террас пулать. Халь концептсемпе унта видеоматериал кӑтартмалла ачасене. Ӗлӗкхи авалхи пурнӑҫ пирки, Атӑлҫи Пӑлхар пирки, Аслӑ Пӑлхар пирки, Алтай пирки. А пирӗн чӑвашсем ҫуккӑ. Мӗнсем видеоматериал тесе ҫук. Ку енчен тавтапуҫ ҫакӑн пек кино кӑтартнӑшӑн пире. Документлӑ кинофильма авторсем малашне чӑвашла, акӑлчанла тата ытти чӗлхене куҫарма палӑртнӑ. Турци, Венгри, Болгари ҫыннисем те ку фильмпа паллашасшӑн. Регина Кубайкина, Игорь Зверев, Республика. Вынуждены были. Ҫӗнӗ ҫул тӗлне Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче черетлӗ премьера кун ҫути курчӗ. Владимир Илюхов пьеси тӑрӑх кунта «Как Настенька чуть кикиморой не стала» юмах лартаҫҫӗ. Ну, вӑл кунӗнчен тухса каять, кунтан иртсе каять, вӑл шыраса каять вӗт-ха вӑл. Театрӑн илемлӗх ертӳҫи Валерий Яковлев артистсене премьерӑччен тӗплӗн хатӗрлет. Ачасем сцена ҫинчи суялӑха тӳрех туяҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсен умӗнче яланах пурнӑҫри пек пулмалла. Артистсен вӗсене ӗнентерме нумай тӑрӑшмалла. Алексей Герасимовӑн ку пӗрремӗш режиссер ӗҫӗ. Актерсем юмахсенче выляма уйрӑмах юратаҫҫӗ. Кунта кулма та, юрлама-ташлама та май пур. Постановка ларма-тӑма пӗлмен Настенька пирки каласа парать. Вӑл савӑнӑҫлӑ, вӑл мӗнле калас, хулиганла сӑнар пулса тухрӗ. Ачасем, тен, хӑйсене те курӗҫ ку сӑнарта. Мӗнлерех пулма юрамаҫҫине, енчен те ҫавӑн пек Настенька пулсассӑн, тен, Баба Яга хӑйӗн патне вӑрмана чӑтлӑха илсе каять. Вара кикимора та туса хума пултарать. Кахал та тирпейсӗр хӗрачана Баба Яга чӑнах та хӑйӗн патне илсе кайма тӑрать. Анчах та ӑна Алена аппӑшӗпе хӗрт-сурт ҫӑлаҫҫӗ. Кил-ҫурт хуралҫине никам та курмасть. Ҫапах та вӑл хуҫалӑхра та пулӑшать, усалсенчен те хӑтарать. Юмах епле вӗҫленнине Чӑваш патшалӑх академи драма театрне ҫитсе пӗлме пултаратӑр. Ӑна раштавӑн 22-мӗшӗнчен кӑрлачӑн саккӑрмӗшӗччен ирхи 10 тата кӑнтӑрлахи 2 сехетре Ҫӗнӗ ҫул уявӗ вӑхӑтӗнче кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.